Hola, hoy vamos a ver el tutorial de la canción Tu cárcel que hicieron famosa los Bukis. Vamos a ver primeramente el ritmo. El ritmo va a ser el siguiente: abajo, abajo, arriba, arriba, abajo, arriba. Una vez más: abajo, abajo, arriba, arriba, abajo, arriba. Este patrón rítmico lo vamos a hacer durante 4 tiempos. Contando sería así: 1, 2, 3, 4. Una vez más: 1, 2, 3, 4. En esta ocasión vamos a ver de una vez todos los acordes que lleva la canción. El primer acorde que vamos a ver es Do mayor. El que sigue es Sol mayor. Después Mi séptima, pero este lo podemos hacer con bajo en Sol sostenido. Después La menor. Sol mayor otra vez. Fa mayor. Re. Re mayor. Y llegamos a Sol. En este mismo orden vamos a tocar la progresión para intro, para versos o estrofas y para coro. Es la misma progresión para toda la canción. Vamos a comenzar y te voy a indicar en qué momento vas a cambiar los acordes. Te vas, amor. Si así lo quieres, ¿qué le voy a hacer? Tu vanidad no te deja entender. Sigue un puente. Que la pobreza se sabe querer. El puente es un cambio rápido entre Sol y Fa mayor. Muy bien, seguimos con la siguiente estrofa o verso. Quiero llorar y me destroza que pienses así. Y más que ahora me quede sin ti, me duele lo que tú vas a sufrir. Muy bien, vamos a pasar a lo que es coro o estribillo, y como ya te había mencionado, va a ser la misma progresión. Comenzamos en: pero recuerda, nadie es perfecto y tú lo verás. Tal vez mil cosas mejores tendrás, puente. Pero un cariño sincero jamás. Incluyen letra y acordes con su gráfica, revistas descargables con 20 y 30 canciones con éxitos de todos los tiempos ahora en formato PDF. Visita nuestra página web o nuestro sitio Patreon y conoce cómo puedes descargarlas. La liga está en la descripción de este video. Ahí nos vemos. Muy bien, vamos a ver la segunda parte del estribillo. Vete olvidando de esto que hoy dejas y que cambiarás. Por la aventura que tú ya verás, será tu cárcel y nunca saldrás. Vete olvidando, deja sin que cambiarás. Por la aventura que tú ya verás, será tu cárcel.
Muy bien, prácticamente ya tienes toda la canción. Volvemos a tocar la parte de la intro, la segunda estrofa y todo el coro, tanto la primera como segunda parte. El coro se vuelve a repetir. Como la versión original no tiene un final, y me refiero a que no termina en un acorde ya que tiene un fade out, nosotros vamos a terminar en do mayor. Voy a tocar una pequeña parte del final para que veas cómo la puedes terminar.